Hepinizi seviyoruz. We love you. Selamlar bütün Afganistan'a. Aynen, hepsine selamlar. ترکیه کشوری که در حدود بیش از 200 هزار مهاجر افغان در آن زندگی می کند. پایتخت ترکیه شهر آنکارا اما یکی از بزرگترین میزبانان این مهاجران است. من اسد دانش هستم و در این برنامه گزارشی آماده کرده ام در مورد وضعیت زندگی مهاجرین افغان در شهر آنکارا. شاید شما فکر کنید اینجا کوتی سنگی شهر کابل است، اما در اصل اینجا یک محله افغان نشین در شهر آنکارا است که به اسم دشگاپیت می شود. من در مورد وضعیت زندگی و نحوه برخورد مردم ترکیه از مهاجرینی که اینجا زندگی می کنند می پرسم. اجازه بدهید جواب را از زبان خود آنان بشنوید. سلام علیکم، خسته نباشید. تشکر، زنده باشید. میشه خودتان را برای ما معرفی کنید؟ بله، بگر ما انوار محمدی هستیم. اصلیت از شهر مزار شریف از افغانستان هستم. مدت 7 سال است که در ترکیه هستم. ترکیه زندگی میکنم. در این مدت 7 سال شما بیشتر مصرف همین بود رنگ کردن بودین یا نه دیگه کار؟ نه دیگه کارم کردیم. مثلا بیشتر کارایتان چی بود؟ مثلا بیشتر این کارا به در انشاد بودن. کارا انشاد رفتیم. فقط یک چوپونی نرفتیم در دیگه، اما کاری که پیدا شده بالاخره نه نرفتیم رفتیم. چطور است از زندگی در ترکیه؟ راضی هستید؟ خدا رو شکر بد نیست. اگر افغانستان امنیت می بود افغانستان ترجیح می دادن اینگه؟ والا بدر اگر در این شرایطی که سیل می کنیم تجربه خود نمی تون. اگر چرا اگر وطن اگر آروم اگر می بود واقعا که وطن اگر می شد رسیدگی می کرد با ملتش و یا هم که فرد مثال امنیت اگر می بود چرا نه هیچ کس از وطن خود بیزار نیست برد؟ چطور است رفتار مردم ترکیه با شما؟ یعنی کدام ممانعت میکنن از کار شما مثلا؟ نه خیر، نه تا الان کدام ممانعت برای ما نشده. خدا رو شکر که بالاخره این جنگل است با خوبم داره بدم داره، ولی که از طریق دولت ترکیه خصوصا ما دولت رو میگم ده ششتیم و تا الان هیچ کدام ممانعت نشده و نگفتم که از این تو بردار یا برو جای دیگه. تشکر از شما. خوش میکنم. میشه خود برای بیننده های ما معرفی کنین و رستوران تون رو معرفی کنین برای ما؟ بله، از همه حالتا شما خوش آمدیم برای رستوران ما. آجی جمعه خان هستم از ولایت تخار، فعلا باشنده ترکیه انقره. چند سال میشه که در ترکیه؟ من در اینجا 5 سال شده. درست. چطور است روی مردم ترکیه چطور است با افغان ها؟ مثلا در انقره که نفوس افغان ها کم بیشتر هم هستن؟ والا این تاست که خب هر کس وطن خودش برای خودش خوب بیده خوبتر است و فعلا در این وطن ما در این زیری پرچمی که زندگی میکنیم از این فعلا ما راضی هستیم، مشکل نداریم. یه خوب است، الحمدلله خوب. یعنی اجازه کار برای شما میتن؟ مثلا دولت ترکیه اجازه میتن که شما کار کنید؟ دست باز میگذارن برای شما؟ بله، در هر کشوری باشه، چی ترکیه چی کشورهای دیگه، روی قانونی رفتار بکنی برای مشکلی نیستن. غیر قانونی در وطن خودم که باشه کار غیر خلاف قانونی بکنی از دوجو ممانعت از برد و اینجا ما این قدر اجازه رو ما از هر جایی داریم، چی از بلدیه، چی از چیز بخش پلیس، محیط زیست، از هر جایی ما چیز خود گرفتیم، هم جواز کار خود گرفتیم. فعلا الحمدلله کار. اکثر مهاجرینی که دل به دریای مهاجرت زده اند زندگیشان پر از تراژدی های غمبار بوده است، مثل این خانم که شوهر، ماما و پسر مامایش را طالبان کشته است. من از افغانستان دیگه 6 تا بچه دارم، 20 سرپرست هستم، فعلا به ترکیه زندگی میکنم. دیگه شوهر منو از هرات به کابل میره، به راننده تریلی بود، با مؤسسه کار میکرد، با مؤسسه می بود، بعد طالبان کشتنش با مامایم با پسر مامایم. شما همراه کی از افغانستان آمدین؟ ما همراه 6 تا بچه هم با قاچاق بر ما رو آورد دیگه. کسی رو نداشتن، خودم بودم از ایران خودم آوردم بچه هم به پاکستان، به پاکستان به ایران قاچاقی. از ایران 6 ماه به ایران به خونه خواهرم بودم، به کمک خواهرم، شوهر خواهرم.
برای شما کدام کارت شناسایی دادن دولت ترکیه؟ میتونین که مثلا در بیرون آزادانه را بگشتین بیرون برین؟ برای ما فقط کیملیک دادن همه قبام میتونیم. مثلا ما به استانبول رفتن نمیتونیم. اگه هم بریم یک وقتی باید ازین برگه بگیریم بریم، یا به شهر دیگه بریم باید ازین برگه بگیریم. این طوریه دیگه، نه راحت نیست که دیشهر به دیشهر بریم. دولت ترکیه همراهتان همکاری داشتن؟ فقط همین کزلای هست که من فکر کنم از طرف سازمان ملل که برای افغانیان نفر 120 روپیه میده ماهوار. بله ماهوار. دیگه کمکی نیست دیگه، خرج مثلا خونه ما هست، من کارگر ندارم، خیلی سخته. اما چی کنم، مجبور میشم که دستم و پیش این و این درست کنم. هیچ کس درد یک زنه که باید سرپرستی به چه خودش رو باشه. خود من مریضم، به خدا پام از اینجا تا اینجا پلاتین داره. از اینجا به طرف کیزیلای مرکز شهر آنکارا می رو. تا دیدگاه مردم عادی ترکیه را در مورد مهاجرین نیز داشته باشم. تانیبیلر میز؟ یعنی کوچک، 17 yaşındayım، öğrenciyim. Sıla. Şimdi biz Türkiye'de yaşayan Afganistanlı mülteciler hakkında görüşünüzü almak istiyoruz. Siz hiç karşılaştınız mı onlarla? Her zaman karşılaşıyoruz aslında, metroda, toplu taşımada özellikle. Sizce nasıl insanlar? Türklerle uyuşabiliyorlar mı? Şöyle söyleyeyim, bizim topraklarımızda yaşayan her insana karşı öncelikle saygımız sonsuz tabii ki de. Ve hani bir olay çıkarttıklarını veya hani bize karşı bir saygısızlıklarını görmedim açıkçası. Şimdi bazıları diyor ki Afganistanlılar işsizlik oranı artırmıştır. Sizin görüşünüz bu konuda ne? Yok, zaten ülkemiz bu konuda çok kötü. Yani bizim kendi vatanımızın, kanımızdan insanlar işsiz yani. Bunda bir bağlantısının olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Düşünmüyorsunuz. Hepsine selamlar. Bütün Afganistan'a. Aynen, hepsine selamlar. Yani. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Biz Türkiye'de yaşayan Afganistanlı mülteciler hakkında sizin görüşünüzü istiyoruz, olmak istiyoruz. Yani karşılaştınız mı onlarla hiç? Birkaç tanesine denk gelmişiz sanırım. Ya şöyle, hani nasıl insanlar? Şöyle, bizim görüşümüz şu şekilde. Eğer olması gereken görüşü soruyorsanız bana. Evet. Ve benim kendi görüşüm, şahsi görüşüm şu şekilde. Afganistan'da, İran'da önemli değil. Evet. İnsanın kişiliği ve o an duruşu, size karşı tavrı önemli. O yüzden. Evet. Yani Afganistanlı kardeşlerim, hiçbir farkı yok benim için bir Türk kardeşimden. Bazıları dediler ki birçoğu Afgan mülteciler işsiz, güçsüz geliyor ve kötü işler yapıyor falan dediler. Şimdi şöyle bir değerlendirme de var. Mülteciler kadar kendi Türkler de aynı derecede kötülük yapıyor. Sizin görüşünüz nasıl? Onlar daha fazla mı kötü işler yapıyor? Bakın, az önce dediğim konuya geldik yine. Aslında bu Afganistan veyahut da Türkiye muhabbeti değil. İnsanın kişiliğine bağlı bir şey. Ki zaten işsizlik konusunda hiç merak etmeyin. Biz Türkler de gayet işsiziz. Hiç sıkıntınız olmasın o konuda. Yani bu insanlık olayı abicim. Yani buna şey diyemezsin. Afganlar şöyle, Türkler böyle diyemez. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de birçoğu Afgan mülteciler yaşıyor. Evet, şu an burada da varlar. Aynen. Şimdi sizin görüş açınız onlar hakkında nedir? Yani şöyle düşünmek lazım. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ve dinimize göre bütün insanlar eşittir. Şu anda da insanların çoğu Müslüman olduğu için, yani bir dakika, nefesim kesildi. Aynen. Kime sorarsanız sorun, bütün insanlar eşittir diyecektir. Şu an yani Türkiye dünyada en az ırkçılığın olduğu ülkelerden birisi. Evet. Bu kadar. Şimdi bazıları diyorlar ki Afganistanlılar Türkiye'de başka işçilerin yerini alıyor ya da daha ucuz çalıştığı için patronlar onları seçiyor ve işçi oranı artıyor. Sizin görüşünüz bu konuda nedir? Afganlardan önce Suriyeliler var bu konuda. Fakat bu doğru bir şey aslına baktığımızda. Yani yerimizi çalıyorlar. O kötü bir şey tabii ki. Aha. Ama bu sadece Afganlara karşı değil. Yani başka bir ülkeden başka birisi gelse yine aynı şeyi söylerdik. Aha. Bu işte adam siyahi ya da Asyalı ya da başka bir şey diye değil. Şu an çok geçmiş ülkelerden birinden bahsedelim. Almanya mesela. Almanya'dan Türkiye'ye birisi gelse ve gene Türkiye'de birisinin yerine çalışsa bunu Alman için de söyleriz. Yani bu ırkçılık
kavramına girmez. Afgan ya da Alman ya da Suriyeli kim olursa olsun yani. Evet. Hani bu ırkçılık anlamına gelmez. Aynen. Biz Türkiye'de bu dezavantajı bir avantaja çevirebilir miyiz? Mesela Afganlıları çalıştırarak Türkiye'nin ekonomisini geliştirme imkanımız olabilir mi? Böyle bir düşünce oluşturabilir miyiz? Hayır, olamaz. Neden? Yani kendi vatandaşımızın çalışması demek daha fazla istihdam demektir. Başka ülkeden gelen vatandaş burada çalışınca parayı burada tutmuyor ki. Alıyor, kendi ülkesine götürüyor. Öyle mi düşünüyorsunuz? Aynen, ama burada olan adam yani Mehmet abi diyelim. Mehmet abi çalışıyor burada, gidiyor pazarda harcıyor. Gidiyor kıyafet alıyor kendine. Yani Türkiye'nin istihdamına katkı sağlıyor. Ama yurt dışından birisi gelip de burada çalışınca alıyor parayı kendi ülkesine götürüyor. Yani ekonomimiz bu konuda batıyor. Hepinizi seviyoruz. We love you. Teşekkürler. İyi günler. Sizce Afganistan mülteciler Türkiye'de başka işçilerin yerini alıyor mu? Ya abicim, şimdi adam işini iyi yapıyorsa niye almasın ki şimdi? Sen bundan iyi yapıyorsan sen o adamı mı alırsın, yoksa Afganistan'a mı alırsın? Adam iyi yapıyorsa onu alırsın değil mi? Mantıklı bir şey. Yani Afganistanlılarla bizim sıkıntımız yok. Eğer Afganistanlı benden daha iyi çalışıyorsa o benim yerimi almazsa hakkıdır. Şimdi sizce Afganistanlılar, mülteciler Türkiye'nin ekonomisi için kötü olur mu? Ya da iyi olur mu? Ya abicim, şöyle bir şey olur. Şimdi bizim de işsiz sayılarımız artar. Siz biraz daha şimdi, bizim Türklerimiz yatmaya alışmış. Siz de biraz çalışmaya meyillisiniz. Siz çalıştıkça biz de yatmaya alıştığımız için bizim ekonomimiz de biraz batıyor ona göre. Afganistanlılara söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hepinize selam olsun. Ne diyeyim? Teşekkürler. Rica ederim. من زندگی تراژیک یک خانم دیگر را نیز به تصویر کشیدم که در برنامه بعدی به صورت جداگانه منتشر می شود.